Elain Llwyd ydw i, a fi sy'n chwarae Melanie Phoebe Roberts ar Rownd a Rownd. A dyma'r 5 peth pwysig sydd gyda fi hefo fi heddiw. Mae gennym ni bag colur Mel i ddechrau boi. Pwysig iawn a mawr iawn. Dwi'n meddwl allan o hwn ydy'r bag make-up mwyaf ar y gyfres. Dwi'n meddwl mae'r neb efo gymaint o fi. Ond mae gennym fi bethau bach gwahanol fel lot o scrunchies gwallt a lipsticks. Mae hwn yn rhan ofnadwy o bwysig o'r broses i fi dweud y gwir, achos tan dwi hefo'r lliwian ymlaen, dwi'n cweit yn teimlo fel Mel. Mae o'n ffordd cyflym i ddod fewn i'r cymeriad ac yn rhywbeth dwi wedi ffeindio ers cychwyn yng ngyrfa, ers treinio yn coleg yn Llundain, bod pethau bach fel parosgidia neu rhywbeth yn ngwallt neu dilledyn specific yn gwneud i fi deimlo fel y cymeriad yn sydyn. Felly, bod fi adra ella yn fam i fy hogan bach fy hun, dwi'n dod fewn y pnawn, dwi'n eistedd yn y gadar a dwi'n dechrau teimlo fatha Mel eto pam mae hwn i gyd yn dechrau dod ymlaen. Bach yn hen, so mae'n eitha neis dal cael chydig bach o bapur y beiro weithiau. Mae rhan fwyaf yn sgript i yn ddigidol erbyn hyn, a dwi dal yn gallu sgriplo ac gwneud beth dwi angen wneud hefo pen digidol. Ond dwi dal yn licio sgwennu chydig o nodiadau fy hun am bob penod, yn enwedig mewn blociau prysur lle mae'n lot yn ymlaen. Mae'n neis cael o just i lawr fel yma. Dwi'n teimlo bod fi'n cofio fo'n well os dwi wedi sgwennu fo'n lawr fy hun. Ac ar yr un thema, dwi'n dueddol o recordio fy sgript. Felly mae lot efo proses gwahanol o ddysgu i llinella ar gyfer gwaith, ond dwi'n licio recordio. So dwi'n recordio nhw ar fy ffôn, a na i recordio llinella pawb, fi fy hun a pawb arall, a wedyn na i recordio fo eto yn gadael gaps i llinella fi. Felly mae hynny'n golygu fedra i ddysgu nhw chydig bach cynt a atgoffa fy hun ohonyn nhw ar y ffordd yn y car. Felly mae pethau fatha AirPods yn ynghlystrio yn helpu wedyn, achos fedra i fynd dros fy leins yn eistedd bach heb styrbio neb yn green room. Dyma babi stand-in. Felly mae Owi bach sydd yn actio Cynan, efo ce. Mae o hefo ni wrth gwrs yn aml, ond fel bod ni'n gallu ymarfer y rolygfa a gwneud yn siŵr bod goleuon iawn, bod ni'n sefyll yn y llefydd iawn ac yn cofio'n llinella, da ni'n gallu ymarfer hefo babi stand-in. Felly mae o fel arfer yn gwisgo chydig o'r un dillad hefyd, jyst rhag ofn, felly bod ni'n rhoi o'n y pram pam di Owi ddim yn barod, fedra ni gael shot bach ella o goes bach a mae'n oce, achos mae'n gwisgo'r un siwt. A mae yna dipyn o bwysa yn efo hefyd, fysa chi'n dychryn a dweud y gwir. Os gen i cwn, please, babi, diolch yn fawr. Mae o'n neis cael rhywbeth efo pwysa go iawn i ddod i arfer hefo handlo babi, yn wedi os dwi'n gorau symud o law i law. Gan fod stand-in Cynan bach yn fan hyn, mae rhaid i fi siarad am benod geni Cynan. Penod arbennig ar gyfer diwrnod rhyngwladol y merched. Oedd o'n fraint, dweud gwir, i gael ffasiwn benod. Jyst bod hefo y merched anhygoel yma, yr actoresa anhygoel yma yng nghwmpas i, cael ei chyfarwyddo gan ddynas hefyd. Oedd o lot o gryfder a cefnogi'n gilydd, ac oedd o just, oedd o'n special iawn. Yr peth ola un sgyn i fi ydy sef llun o Claire Rownd a Rownd, ond mae hi yn chwaer go iawn i fi. Felly, pam nes i gychwyn yn Rownd a Rownd, oedd yn eitha braf cael dod fewn i waith bob dydd a gweld fy chwaer. Felly, o'n i'n gallu siarad efo hi adra amdano fo a dod fewn i waith, a mae hi ar wal a fynco bob dydd pam da ni'n ffilmio'n TKs. O'n i lwcus iawn deg gwir achos bod Ffion wedi bod ar y gyfres mor ifanc. Oedd hi ta 6-7 oed yn cychwyn yma. O'n i ddim ond yn 10, felly o'n i'n rhan o'r teulu mawr yma'n Rownd a Rownd hefyd. Felly pan nes i gychwyn ar y gyfres fy hun fel actores, oedd o'n teimlo bod fi wedi dod adra, dweud gwir. Oedd o'n teimlo'n ofnadwy o gyfforddus. Felly, ffi, bob dydd. Diolch am wylio fi'n mwydro am fy 5 peth pwysig yma ar set TKs. Cofiwch wylio Rownd a Rownd bob nos Fawrth a nos Iau am 5:48. Gobeithio newch chi fwynhau gweddill cyfres 30 Pebble Hapus Rownd a Rownd.